Okay guys, so nandito tayo sa grotto ng Nuestra Señora del Refugio. Ayan, so nakasara siya. Ayan, sarado siya. Pero pwede yatang buksan. Iwas, be. Ay, bukas. Oh, dali. Ay, ngadi. Nga, iwas, be. Ay, sarado. Ay, ito pala. Ah, kadto na, dali. Dali, kadto na. Kan Mama Mary. Mao ini an grotto naton. Ang ganda na. Hello, Mama. Masaka ka ngadto igbaw? Diri ito. Sige, ayaw. So, amo ini it aton simbahan. Amo didi an grotto. Ang ganda. Ang ganda pa ng lugar. Ang lawak. So, yun. Dito, amo ini an luyo han grotto. Man. Adi an plaza. Plaza ngadto. May puno nga malaki. Ngadi. Adto it kumbento. Ada may dali kamulayan. So, yan. This is the grotto. Adto it tayo kan it kandila. Hain ka na? Masaka kita ka. Ah, sige daw, kadto. Man, dida. Ah, oo. Pasaka daw. Sige. Saka. Kadto didto. Oo. Man. Saka daw, Papa. Adi kita an grotto ni Mama Mary. Adi kita an grotto ni Mama Mary. Haluag gihapon. Malusad. Maupay na la waray tubig. Ayan. Ito ang kahalabaan. Yan yung church. Ito naman, an pagtahi kan kandila. Tapos ito is kumbento. Ito hiya, dida is office ng school. Parokyal. Ayan. So, pag-ikot mo ngadi, plaza. Okay. Sa mga usay ang plaza. Kadi. Kadi an Mama Mary. Kada. Isa pa. Sige, kadi na. Kadi, kadi pa, saka pa. Saka pa. Diri, sige. Sige, kadi. Saka pa. Sige, kakaptan. Kadi. Ang lusad ko. Ang lusad ko. Kapot. Lingkod, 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 lingkod. Lingkod, oo. Maupay ini kon may tubig. May bongga. Ani dinhi gin nagmimisa. Ha? Tapos maagi kita ngadi. Oh, mahusay. Ah, malimpyo. An luyo han grotto. Oo. Papa, may namisa na di? Oo. May ano, ali na plaza? Yan, I love market site ngada. Papa. Oo. Ano pa ito kay ang grotto kay may-ada niya natural nga mga nanubo nga kuan. Karan fish pond. Fish. Fish? Waray tubig. May-ada ngani tubig, bubutang na niya. Fish. Okay man niya. Kay man niya na fish natago. Waray pa kay waray tubig. May-ada ngani tubig. No, pay na. Okay na. Oo. Baba kita! Merry Christmas! Baba kita! Ano? Pa! Uy! Sige, kadto na. Kapot la, kapot. Ang ganda. Sige. Oo, sige. Kapot, kapot.